Helo bawb, Steffan yn enw I, a fi yw'r cyfieithydd Cymraeg sy'n gweithio gyda Darpl, ac a fydd yn hwyluso ein sesiwn am trafodaeth e ddysgu heddi. Byddwn yn archwilio newid sylfaenol yn sut mae mediadau chwaraeon yng Nghymru yn gallu gweithredu yn deg a hefyd ffynnu. Felly, y thema yw cyd-greu a chydgynhyrchu, a dyw hwn ddim yn ymwneud â gweithio gyda phobl yn unig. Mae e hefyd yn ymwneud â chreu a chynhyrchu yn wirioneddol gyda'n gilydd. Felly beth am archwilio sut mae'r dull cydweithredol yma yn gallu adeiladu cymunedau chwaraeon gwell, cryfach a mwy cynhwysol. Yn gyntaf, byddwn gosod yr olygfa drwy edrych ar yr dirwedd gwrth-hiliaeth mewn chwaraeon, a fel mae hi ar hyn o bryd. Felly byddwn ystyried yr heriau a'r cyfleoedd byddwn yn ei wynebu. Nesaf, mwyn sicrhau bod i gyd yn siarad yr un iaith, byddwn nhw'n egluro ar peth o'r terminoleg ddefnyddiol sydd yn perthyn i gwaith gwrth-hiliaeth o fewn y cyd-destun chwaraeon. Yna, fe wnawn ni fynd yn ddyfnach mewn i bwer cydweithio drwy archwilio buddion cyd-greu a buddion cydgynhyrchu wrth fynd i'r afael y hiliaeth o fewn sefydliadau chwaraeon. A byddwn nhw'n edrych ar pam mae gweithio gyda'n gilydd mor hanfodol i hynny. Ac yn dilyn hynny, byddwn nhw'n amlinellu'r broses o cyd-greu a chydgynhyrchu gan roi fframwaith ynglyn â sut gallwn ni yn effeithiol ddefnyddio ac ymwneud â chyfranogwyr wrth ddatblygu a rhoi ar waith ein mentrau gwrth-hiliaeth. Byddwn hefyd yn ystyried be mae i chalen iawn yn edrych fel, pa wedd sydd ar hwnna, a beth yw'r deilliannau diriaethol a nodweddiadau sy'n hollol gynhwysol ynglyn â'r gwaith yn i ni gyflawni yn yr amgylchedd gwrth-hiliaeth sy'n ymwneud â chwaraeon. Felly, mwyn annog peth myfyrio, beth am gael rhyw dasg myfyriol nawr mwyn ystyried rhai o'r syniadau hyn mewn mwy o fanylder. Ac yn olaf, fe wnawn ni ddod i ryw gasgliad ynglyn â'r hyn i ni wedi ddysgu heddi a chrynhoi y prif bwyntiau gallwn gymryd i ffwrdd gyda ni ar ôl i ni trafod nhw. Yn aml, bydd chwaraeon yn gweithredu fel drych pwerus yn adlewyrchu gwerthoedd cymdeithas a'r anghydraddoldebau yn ogystal â dyheuadau ein cymunedau, ond hefyd mae deall chwaraeon a deall dirwedd gwrth-hiliol yng Nghymru yn golygu cydnabod y cynnydd sydd wedi cael ei wneud a'r heriau cyson i ni'n ei wynebu o fewn cymunedau chwaraeon Cymru. Fe gyhoeddwyd adroddiad canolog i hyn yn 2021 gan UK Sport, gan gynnwys cyfraniadau gan Sport Wales a hefyd Tackling Racism and Racial Inequality in Sport. Fe nath amlygu rhiliaeth systematig ar anghydraddoldebau sy'n bodoli o ganlyniad i ethnigrwydd, cenedl, crefydd a diwylliant, a ffaith bod nhw yn bodoli, a bod hyn yn gwbl anerbyniol. O hyn, fe wnaed y cynllun gwaith canlynol a'i roi ymlaen ar gyfer mediadau chwaraeon. Yn gyntaf, adolygu polisïau a gweithdrefnau sydd yn cynnwys herio hiliaeth ac adolygu arferion recriwtio gan gefnogi unrhyw hyfforddiant parhaus ar hiliaeth. Yna, y nod o wella cynrychiolaeth mwyn cynyddu cynrychiolaeth pobl ddi, asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig ar bob lefel y chwaraeon. Ac yn hermau'r gweithlu, maen nhw'n datgan fod yna angen i wella casglu data ar amrywiaeth y gweithlu ac hefyd i adnabod ac i dynnu y rhwystrau sy'n bodoli ar gyfer pobl sydd wedi dioddau hiliaeth. Yna maen nhw'n ystyried mewnolog, yr angen felly am fwy a gwell data ar bobl o leiafrifoedd ethnig a o phobl ddi ac asiaidd a'r cymunedau hynny i gyd mewn chwaraeon. Maen nhw'n amlygu'r angen am wella dadansoddiad pellach o ddata gan archwilio ffyrdd o gael mwy o ddata grynynol a datblygu gwell dealltwriaeth o'r profiadau byw o grwpiau sydd yn amrywiol o ran ethnigrwydd. Ac yn olaf, buddsoddiad. Mae'r cynllun yn cydnabod bod angen mwy o fuddsoddiad i gyrraedd yr holl gymunedau hyn, a bydd y cynghorau chwaraeon gweithio gyda'r cymunedau mwyn deall i anghenion a thargedu'r buddsoddiadau hynny yn unol â hynny. O bersbectif polisi yng Nghymru, mae'r cynllun gwrth-hiliaeth wedi cymryd blaenoriaeth allweddol mwyn creu amgylcheddau chwaraeon sy'n gwerthfawrogi profiadau byw pobl o gymunedau di, asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig, gan gynnwys staff, athletwyr ac aelodau o'r gymuned. Mae'r cynllun yn pwysleisio pwysigrwydd cyd-greu a chydgynhyrchu mwyn sicrhau bod gan bawb lais a rhyw fath o rôl mewn llunio dyfodol chwaraeon yng Nghymru.
Felly, beth am edrych ar y meysydd drwy chwyddwydr cyd-gynhyrchu? Mewn arweinyddiaeth, byddwn yn ystyried gwaith amgylcheddau gwrth-hiliol sydd yn gynhwysol, lle gallwn greu sail ar gyfer cyd-greu ystyrlon a chyd-gynhyrchu ystyrlon, lle ceiff amrywiaeth o bersbectifau i gwerthfawrogiau cynnwys. Byddwn yn canolbwyntio ar gynyddu amrywiaeth ethnig ar bob lefel, yn enwedig mewn tîmoedd arweinyddiaeth, rhai mor amrywiol a rhai sydd yn mwy tebygol o fod yn bleidiol dros gyd-greu a sicrhau bod lleisiau'r bobl sydd mewn grwpiau sydd wedi tan-gynrychioli neu gam-gynrychioli yn cael eu clywed. Yna, byddwn yn edrych ar ariannu, na'r y prif bwynt fan hyn, y prif weithred, yw bod cyrff ariannu yn gorfod sicrhau fan hyn fod cyd-gynhyrchu yn cael ei ymgorffori yn arblygiad y prosiectau maen nhw'n ei ariannu, fel bod nhw'n gwbl berthnasol, yn uniongyrchol berthnasol, a mae hyn yn amlygu pwysigrwydd ymwneud â bobl sydd yn i fod i elwa o hyn, ac wrth gwrs y cyfranogwyr wrth ddylunio a dilifro y rhaglenni chwaraeon hyn ar ddatblygiad trefniadol. Felly, o bersbectif ariannu, mae angen i ni gefnogi y mediadau sy'n ar lawr gwlad, yn enwedig y sawl sy'n cael ei arwain gan bobl o gymunedau asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig, a gweithio gyda'n gilydd mwyn creu yr egwyddorion cyd-greu yma. Mae mediadau sy'n ar lawr gwlad yn aml a chanddyn nhw gysylltiadau cymunedol dwfn a gallan nhw roi mewn welediad gwerthfawr iawn i ni i anghenion a hefyd hoffderau y cymunedau maen nhw'n gweithio gyda nhw, yn gwirfoddoli ynddyn nhw ac yn byw ynddyn nhw. Pan yn dathlu amrywiaeth, mae arwap yn amlygu cymuned, sef y pwynt gweithredu fan hyn yw i gyd dylunio cyfleoedd gyda mediadau sydd wedi seilio ar lawr gwlad yn y gymuned mwyn ymgysylltu gyda phobl asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig, a gyda'r unigolion hyn a'i helpu nhw i fynegu eu creadigrwydd. Mae'r ymagwedd hyn ar dull yma weithio yn meithrin synwyr o berchnogaeth ac yn sicrhau bod rhaglenni ac adnoddau yn rhai sydd yn ddiwylliannol, addas a pherthnasol. Ac o fewn mediadau chwaraeon, mae angen dysgu ynglyn ag amrywiaeth diwylliannol, a gall hyn ddigwydd drwy adeiladu a raglenni addysgol sy'n bodoli eisoes, gan gynnwys storïau, astudiaethau achos o bobl o gefndiroedd asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig, mwyn hyrwyddo dealltwriaeth a chynhwysiant diwylliannol. Gall yr wybodaeth yma o leia datblygiad rhaglenni chwaraeon mwy teg, mwy cynhwysol, a hefyd gwneud hyn o fewn pob sefydliad. Felly mae egwyddorion cyd-greu a chyd-gynhyrchu yn pwysleisio pwysigrwydd ymwneud â phobl, a'i chael nhw i gymryd rhan yn enwedig y sawl sydd wedi cael ei ymleiddio, ei allgau, a hefyd dioddau hiliaeth, neu ei tan-gynrychioli, neu ei cam-gynrychioli, o fewn dyluniad, datblygiad, a hefyd wrth gwrs cyflwyniad rhaglenni chwaraeon a'i mentrau cysylltiol. Felly drwy gofleidio'r egwyddorion hyn, gall y sector chwaraeon greu rhaglenni sydd yn fwy teg, cynhwysol ac effeithiol, a rhaglenni felly sydd yn diwallu holl anghenion amrywiol ein aelodau o'r gymuned. Ar hyn o bryd, mae yna boced o arfer da'n digwydd yng Nghymru, ond i ni mewn gwirionedd ar ddechrau yr agwedd yma o ddatblygiad gwrth-hiliol. Gobeithio bydd y sesiwn yma'n rhoi i chi wybodaeth dda iawn yn sail dda mwyn symud ymlaen gyda cyd-greu a chyd-gynhyrchu. Rydym wedi trafod y derminoleg a ddefnyddir i ddisgrifio pobl yn ein sesiwn gyflwyno gyntaf. Felly, a fyddwch cystog ail ymweld â hwn, neu edrych ar y sesiwn os ych chi eisiau adnewyddu eich dealltwriaeth. Heddi, beth am edrych ar y term profiad byw o hiliaeth. Yn darpl, i ni'n datgan bod profiadau byw hiliaeth yn cofleidio ffurfiau gwahanol ac amrywiol o gamwahaniaethu, a hefyd rhwystrau systematig sydd yn rhwystro unigolion sy'n dod o grwpiau ethnig sydd wedi i ymylu i fyw i bywydau. Gall y profiadau hyn gynnwys hiliaeth amlwg, hiliaeth gydd, a hiliaeth systemig mewn sefydliadau, a hefyd hiliaeth wedi fewnoli. Yn gyferbyniol o hyn, mae profiadau o fyw gwrth-hiliaeth yn cofleidio teithiau personol, gweithredoedd a gymrwymiadau unigolion sydd yn gweithio mwyn
dinistrio hiliaeth ac i hyrwyddo tegwch hiliol. Bydd y profiadau hyn yn gallu cynnwys trawsnewidiad personol neu falle weithredu ar y cyd yn y gymuned, a hefyd uno gyda pobl a hefyd eirioli dros bobl ar draws pob adran o gymdeithas, neu intersectional. A'r gair fyddwn ni'n ddefnyddio yw croestoriadol. Felly, beth am egluro rhai termau eraill? Yn gyntaf, mae gyda ni cyd-greu. Wel, yn ei graidd, yn ei hanfod, mae cyd-greu yn sôn am pan fydd unigolion a chymunedau yn cymryd rhan weithgar mewn cynhyrchu syniadau. Meddylwch amdano fe fel rhyw broses greu sydd wedi rannu, lle bydd gwahanol bersbectifau yn dod at ei gilydd. A mae hyn yn ymwneud â gwneud penderfyniadau ar y cyd, a gall hwn fod yn strategol mewn natur. Yn ei hanfod, mae cyd-greu yn aml yn gam allweddol tuag at gyd-gynhyrchu, sef gosod y tirwedd ar gyfer mwy o gydweithio dyfnach. A mae'n ymwneud â dod â bobl allweddol i'r ford yn gynnar mwyn cynhyrchu syniadau a llunio cyfeiriad y mentrau hyn. A mae hwn felly yn ymwneud â gwerthfawrogi mewnbwn a phersbectifau ystod eang iawn o gyfranogwyr o fewn ein cymuned y chwaraeon yma yng Nghymru. Nawr, be am symud mlaen i'r cysyniad sy'n perthyn i hyn, sef cyd-gynhyrchu. Wel, mae cyd-gynhyrchu yn ffurf bwerus iawn, yn arbennig o bwerus o gydweithio. Mae'n broses gydweithio sy'n benodol pan yn gweithio gyda pobl sydd wedi cael profiad byw o wasanaethu neu o'r polisi hwnnw yn hytrach na just unrhyw berson. A mae hyn felly yn golygu bod yn weithgar iawn wrth ymwneud â phobl sy'n â phrofiad go iawn o'r materion hyn i ni'n ceisio mynd i'r afael yn nhw. Ac yn ein achos ni wrth gwrs gwirioneddau reality hiliaeth o fewn chwaraeon. Felly mae'r nod o gyd-gynhyrchu yma yn golygu datblygu gwasanaethau newydd, profiadau newydd, rhaglenni newydd a mentrau newydd sydd yn wirioneddol berthnasol, effeithiol ac yn diwallu anghenion y sawl sy'n cael ei effeithio fwyaf. Mae'n ymwneud â symud tu hwnt i just ymgynghori ac yn golygu gwir bartneriaeth gyda unigolion sydd wedi cael profiad byw o greu datrysiadau ac atebion gyda'i gilydd. Felly fyddwn ni'n annog chi i edrych ar rhwydwaith cyd-gynhyrchu yng Nghymru sydd yn cynnig sesiynau briffio a hyfforddi a digwyddiadau thematig a llwyfannu gysylltu ar gyfer arfer ar y cyd, arfer wedi rannu a llais ar y cyd sydd wedi dylanwadu ar bolisi a hefyd gwneud penderfyniadau yng Nghymru. Wel, rydyn ni nawr wedi trafod egwyddorion a buddion cyd-greu a cyd-gynhyrchu. Ond sut olwg sydd ar hwn yn ymarferol o fewn y dirwedd chwaraeon yma yng Nghymru? Wel, yn gyntaf, mae'n golygu gweledigaeth ar y cyd. A mae hynny'n golygu nad ydyn ni jyst yn cael rhyw fudiadau unigol neu grwpiau yn gosod i agendau hunain yn ynysig. Na, yn lle hynny, ni'n gweithio gyda'n gilydd i sefydlu nodau ar y cyd ac amcanion ar y cyd, a mae hwn yn creu felly dealltwriaeth a phenderfyniad a chyfeiriad cyffredin ar gyfer ein ymdrechion gwrth-hiliol. Felly, dychmygwch olygfa lle mae gynnwch chi glybiau chwaraeon lleol, grwpiau cymunedol a hefyd y Gymdeithas Chwaraeon Gymreig yn dod at ei gilydd ar y cyd i ddiffinio yr hyn ddyle amgylchedd chwaraeon cynhwysol, sut ddyle hwnna ymddangos yng Nghaerdydd. Dyna beth yw gweledigaeth ar y cyd, a dyna beth yw creu un. Felly, yn ail, mae'n ymwneud â gweithredu ar y cyd. Felly mae cyd-greu a cyd-gynhyrchu yn golygu gweithio gyda'r gilydd, gyda cyfranogwyr sy'n cymryd rhan weithgar yn aplygiad a gweithrediad datrysiadau. Felly nid jyst sôn am un grŵp yn dweud wrth bob un arall beth ddylid cael ei wneud a beth yw'r anghenion. Mae hwn yn ymwneud â chyfrifoldeb ar y cyd a gweithredu actif gan bawb. Felly meddyliwch am athletwyr o gefndiroedd di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig yn partneri gyda rheolwyr clybiau ac yn cael ei ariannu i ddylunio rhaglenni hyfforddi gwrth-hiliaeth. Neu falle fans yn cydweithio gyda'i tîmoedd i ddatblygu profiadau ar ddiwrnod y gêm sydd yn rhai cynhwysol. Dyna beth yw gweithredu ar y cyd. Ac yn drydydd, mae'n ymwneud â rhannu adnoddau. Mae cydweithredu effeithiol yn golygu mynd i'r afael a defnyddio arbenigedd,
gwybodaeth ac adnoddau o wahanol gyfranogwyr, a bydd hyn yn ei dro yn arwain at effeithlondeb mwy a hefyd y magwedd sy'n cael llawer mwy o effaith. Enghraifft, gall mudiad cymunedol lleol a chanddi arbenigedd mewn gwrth-hiliaeth a hyfforddiant gwrth-hiliaeth fod yn bartner i gorff llywodraethu chwaraeon mwyn cyflenwi gweithdai. Neu falle gall brifysgol a tîm ymchwil o fewn y brifysgol hwnnw rannu eu canfyddiadau mwyn goleuo datblygiad polisi o fewn clwb. Dyna beth yw rhannu adnodd wrth fod yn weithredol. Felly, yn ei hanfod, mae cyd-greu a chydgynhyrchu mewn chwaraeon yn golygu symud i ffwrdd o'r hen ymagwedd yma o'r top i lawr a chofleidio model sydd yn wirioneddol gydweithiol, gydweithredol a hefyd yn ymwneud ag adeiladu perchnogaeth ar y cyd o ddatrasiadau a gweithio gyda'ch gilydd mwyn creu amgylchedd chwaraeon sy'n lawer mwy cynhwysol a theg. Ac wrth i ni barhau am trafodaeth, byddwn nhw'n archwilio sut y gallwn feithrin yr elfennau hyn o fewn ein mudiadau a'n cymunedau ein hunain. Felly, be am ystyried y cwestiwn? Pwy sy'n wir yn elwa o gofleidio cyd-greu a chydgynhyrchu o fewn eich mudiadau chwaraeon? Wel, mae'r ateb yn eitha eang wrth i'r ymagwedd cydweithredol yma gynnig manteision sylweddol ar gyfer ystod eang o gyfranogwyr. Yn gyntaf, gallwn weld buddion clir iawn ar gyfer aelodau o'r gymunedau di-asiad a o leiafrifoedd ethnig, achos drwy cyd-greu a chydgynhyrchu bydd yr unigolion hyn yn profi grymuso gan ennill synwyr go iawn o berchnogaeth a rheolaeth dros benderfyniadau sydd yn effeithio'n uniongyrchol ar eu profiadau nhw o fewn chwaraeon. Maen nhw'n wedyn ni yn profi cynrychiolaeth gynyddol a hefyd mwy manwl gywir, gan sicrhau bod eu lleisiau nhw yn cael eu clywed a bod eu persbectifau unigryw yn cael eu ystyried yn weithgar yn y broses gwneud penderfyniadau. Mae hyn yn arwain felly at well profiadau wrth i nhw gyfrannu tuag at ddatblygiad adnoddau a rhaglenni sydd lawer yn fwy perthnasol, cynhwysol ac yn wirioneddol wedi eu teilwra tuag at eu anghenion o'u buddiannau a diddordebau. Ymhellach, byddai eu cyfranogiad nhw yn meithrin datblygiad sgiliau gan rhoi cyfleoedd gwerthfawr iawn i ennill sgiliau newydd a gwybodaeth drwy eu ymgysylltiad actif yn y broses cyd-greu. Yn ail, mae mudiadau chwaraeon hefyd yn gallu elwa yn sylweddol o hyn. Drwy gofleidio yr ymagwedd cydweithredol yma, maen nhw'n gallu elwa o well penderfyniadau, tynnu ar y persbectifau a golygon pobl di-asiaidd a o gymunedau lleiafrifoedd ethnig, mae hwn yn gallu arwain at benderfyniadau sy'n lawer mwy gwybodus a hefyd effeithiol. Maen nhw hefyd yn gallu cael llawer mwy o berthnasedd gan ddatblygu rhaglenni a mentrau sydd lawer mwy perthnasol ac yn apelio llawer mwy at aelodau o'r gymunedau di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig o fewn eu lleoliad a thu hwnt i hynny. A gall hyn mewn tro arwain at enw da gwell fel mudiad sydd yn gynhwysol a theg gan feithrin ymddiriedeth a denu ystod llawer mwy eang o gyfranogwyr a chefnogwyr. Fwy na hynny, gallant hefyd dapio mewn i yr arloesi a chreadigrwydd pobl o gefndiroedd di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig mwyn datblygu rhaglenni newydd a chyffroes a mentrau sydd falle yn rhai na fydd wedi cael eu dylunio neu meddwl amdanyn nhw drwy ymagwedd mwy trefedigaethol a gwladychol. Ac yn olaf, bydd y gymuned ehangach hefyd yn elwa o hyn. Mae cyd-greu a chydgynhyrchu yn hyrwyddo cynnydd mewn amrywiaeth a chynhwysiad gan greu amgylchedd chwaraeon mwy croesawgar a thecach ar gyfer pob aelod o gymuned yma yng Nghymru. A felly bydd yr ysbryd gydweithredol hyn yn arwain at well perthynas cymuned a hefyd adeiladu perthynas well rhwng y mudiadau chwaraeon a hefyd y gymuned di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig hefyd. Ac yn y pen draw mae hwn yn cyfrannu tuag at lesiant gwell yn y gymuned drwy hyrwyddo gweithgarwch corfforol, ffyrdd o fyw mwy iachus mewn modd sydd yn wirioneddol hygyrch ac ystadlon i bawb. Fel nathon ni weld, mae unigolion a sefydliadau eilldoi yn gallu ennill o hwn, ond mae buddiannau cyd-greu a chydgynhyrchu yn ymestyn hyd yn oed tu hwnt i hyn gan greu mantais ar y cyd. Yn gyntaf,
Fe welon ni penderfyniadau gwell ar draws y bwrdd gan ddod ynghyd â phobl o bersbectifau gwahanol ac ystod eang o bobl, ac wrth rwy hynny yn ennill dealltwriaeth ehangach o anghenion a'r heriau o fewn ein cymunedau chwaraeon. Yn un tro mae hwn yn arwain at benderfyniadau gwell a rhai mwy gwybodus sydd felly yn adlewyrchu'n wirioneddol profiadau byw grŵp ehangach o bobl. Yn ail, mae'r cynnydd mewn ymddiriedeth yn ddeilliant allweddol. Pan fydd prosesau yn dryloyw ac yn gynhwysol a phan fydd unigolion yn teimlo bod eu lleisio nhw yn cael eu clywed go iawn, mae'n adeiladu ymddiriedeth rhwng y cyfranogwyr a'r sefydliadau. A mae hwn yn hanfodol ar gyfer meithrin perthnasau cryf a rhai sy'n para o fewn ein teulu chwaraeon. Yn drydydd, rydyn ni wedi cyflawni gwell effaith a deilliannau, a pan fydd cyfranogwyr yn teimlo bod nhw'n cael eu gwerthfawrogi a bod eu cyfraniadau nhw yn cael eu cymryd o ddifri, bydd eu hymgysylltiad a'i mewnbwn yn lawer mwy tebygol o arwain at effaith gadarnhaol, gyda deilliannau perthnasol ag ystyrlon i bawb. Ac yn olaf, ac efallai'n bwysicaf, rydyn ni hefyd yn meithrin synwyr o berthyn i bawb, drwy greu amgylchedd sydd wirioneddol yn sensitif i anghenion diwylliannol a phersbectifau pobl ddi, asiaidd ac o'r gymuned leiafrifoedd ethnig, a thrwy sicrhau cyfleoedd cyfartal a mynediad at adnoddau a rhaglenni i bawb, rydyn ni'n meithrin gwir synwyr o berthyn i bob aelad o'n cymuned chwaraeon. Mwyn mynd ar y daith yma o cyd-greu a chydgynhyrchu, gall fod o help mawr i ddefnyddio'r ymagwedd strwythuredig yma ac i gynhyrchu fframwaith ar gyfer cyd-greu a chydgynhyrchu. Meddylwch am fframwaith fel rhyw fath o fap sydd yn eich cymryd chi ac eich tywys chi gan roi strwythur clir mwyn sicrhau bod yr holl ymdrechion cydweithiol yma yn cael eu canolbwyntio ac yn gynhwysol ac yn y pen draw yn llwyddiannus. Dyma ddatblygiad diweddar iawn o siarter ar gyfer ymagwedd cynhwysol a theg tuag at cyd-greu, fel a gafodd ei chwilota mewn astudiaeth gan Milveil a'i gydweithwyr yn yr rhaglen meddygol BMJ a gored. Nawr mae hwn yn amlygu pwysigrwydd o gael set glir o egwyddorion sydd yn ganllaw. Felly, mae fframwaith wedi ddiffinio'n dda yn arferol yn amlinellu'r camau allweddol a'r ystyriaethau sydd yn ymwneud â'r broses cyd-greu. Mae'n yn helpu ni i gychwyn proses mewn ffordd clir a hefyd un sy'n dangos pwrpas gan sicrhau ein bod ganddo ni ddealltwriaeth rhanedig o'r nodau reit o'r cychwyn cyntaf. Ac yn hanfodol, mae fframwaith yn tywys ni ac yn rhoi cyfarwyddyd i ni a chanllaw ni na sut i weithio gyda chyfranogwyr yn effeithiol, gan sicrhau bod lleisiau amrywiol yn cael eu clywed a'i gwerthfawrogi drwy'r broses. Mae hwn yn enwedig o bwysig wrth sicrhau ein bod ni'n hollol gynhwysol, yn wirioneddol gynhwysol, o bobl o gymunedau di, asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig o fewn ein cymunedau chwaraeon Cymreig. Mae'r fframwaith felly yn rhoi strwythur ar gyfer y cyfnod creu, gan ein helpu ni i gynhyrchu syniadau a datblygu datrysiadau ar y cyd. Mae yn cynnig arfer, methodolegau mwyn hwyluso y broses greu yma ni'n rannu. Mae hefyd yn ein tywys ni drwy'r cyfnod gweithredu, gan sicrhau bod datrysiadau sydd wedi cael eu creu ar y cyd yn cael eu gweithredu a'i hystyried mewn modd effeithiol. Ac yn olaf, mae fframwaith dda yn pwysleisio pwysigrwydd gwerthuso, gan ein caniatau ni i asesu effaith ein ymdrechion ar y cyd ac i ddysgu mwy ynglyn â gweithredoedd a mentrau ar gyfer y dyfodol. Felly, drwy fabwysiadu fframwaith, gallwn osgoi rhai o'r problemau a'r troion tristan posib, a sicrhau bod gen i broses mwy teg a thryloyw, ac yn y pen draw gynyddu'r tebygrwydd a'r tebygolrwydd o gyflawni datrysiadau a deilliannau sydd yn ystyrlon ac yn gynaladwy o fewn ein gwaith gwrth-hiliaeth. Nawr, tra fod na ddim un fframwaith hudolus yn bodoli, peth allweddol fan hyn yw dewis neu addasu ymagwedd sydd yn gweddu tuag at anghenion penodol a chyd-destun eich sefydliad chithau a'r nodau chi'n ceisio gyflawni yng Nghymru. Ond mae'r egwyddorion craidd fodd bynnag yn aros yn gyson. Camau clir cynhwysol, cyd-greu a chydgynhyrchu a ffocws ar gyd-berchnogaeth.
A hyd yn oed pan fydd gyda ni'r fframweithiau a'r delfrydau cydgynhyrchu i'r hoffen i gael, falle bydd eu gweithredu nhw ddim mor llwyddiannus o bersbectif gwrth-hiliaeth ac yr hoffen i feddwl. Wy eisiau rhannu rhai menwelediadau hanfodol a beirniadol o'r adroddiad diweddar sydd yn canolbwyntio ar brofiadau byw unigolion o gefndiroedd sydd wedi dioddau hiliaeth. Mae e'n cynnig persbectif diflewyn ar dafod ond bwysig a reality cydweithio. Mae'r canfyddiadau yn amlygu sawl maes allweddol sydd angen i ni fod yn ymwybodol iawn ohonyn nhw wrth i ni geisio gweithredu strategaethau a mentrau cyd-greu a chydgynhyrchu effeithiol o fewn ein mediadau chwaraeon. Yn gyntaf, fe wnaeth yr adroddiad ganfod bod hiliaeth dreiddiol yn fater o arwyddocad sylweddol iawn, a mae e'n ymestyn o bethau fel micro-ymosodiadau i ffurfio mwy amlwg o gamwahaniaethu o fewn y gofodau cydweithredol hyn. O bryder mawr, mae'n aml iawn mae yna ddiffyg dealltwriaeth sylfaenol o hiliaeth systemig a braint gwyn, ac mae hyn yn rwystyr i gynnydd ystyrlon. Yn ail, fe wnaeth yr adroddiad ddatgelu presenoldeb ofn a hefyd dibwyllo neu twyllo rhywun i am ei hunain, gaslighting, yn digwydd fan hyn. Mae unigolion hefyd yn profi ofn wrth hyd yn oed amlygu ymddygiadau hiliol oherwydd y canlyniadau negyddol posib, gan gynnwys cael ei dibwyllo neu labelu fel rhywun anodd neu wenwynig. A mae'r ofn hyn yn amlwg yn wneud i bobl i fynd yn leisiau tawel ar y cyrion ac felly yn ail-wneud ac yn ail-ddechrau y cylch yma o niwed. Yn trydydd, mae'r adroddiad wedyn ni yn pwyntio tuag at enghreifftiau o docenistiaeth gan gynnwys bobl unigolion sydd wedi dioddau hiliaeth a rhoi nhw yno jyst mwyn ymddangosiad yn hytrach na rhoi cyfle gwirioneddol i roi cyfraniad ystyrlon. Ac yn fwy na hynny, yn aml mae yna fwlch mawr rhwng trafod gwrth-hiliaeth a chymryd camau bras, camau da, pendant, gyda rhai sefydliadau yn profi'r hynna elwyr yn barlus penderfyniadau. Mae'r adroddiad yn pwysleisio'r angen am newid systemig a mae'n dadlau bod ymdrechion gwrth-hiliol yn bethau sy'n rhaid symud tu hwnt i hyfforddi unigolyn ac hefyd mynd i'r afel â materion systemig a hefyd goruchafiaeth gwyn o fewn y sefydliad. Yn ei hanfod, mae'r adroddiad yn galw am iawndal tecwch, adnoddau a chefnogaeth ar gyfer unigolion sydd wedi dioddau hiliaeth a'i cael nhw i ymwneud â chydgynhyrchu gan gydnabod gwerth eu profiad byw a'r llafur emosiynol sydd i angen wrth wneud hynny. Felly mae pwysigrwydd mannau diogel hefyd yn cael ei amlygu gan greu amgylcheddau diogel a chefnogol lle gall unigolion sydd wedi dioddau hiliaeth rannu eu profiadau heb ofni. Mae'r adroddiad yn awgrymu fod gwerth gweithdai gwneud synwyr a hefyd gofodau yn mynd i fod yn gyfleoedd i brosesu trawma a hefyd meithrin deialog ystyrlon. Felly mae'n bwysig i ddeall y fethodoleg tu ôl i'r canfyddiadau hyn. Mae'r adroddiad a ddefnyddiwyd sef y fethodoleg adrodd o fewn y gymuned yn ymagwedd sydd yn ddadansodol a sydd yn ansoddol a sydd felly yn wedi ei ganolbwyntio ar y profiadau byw a gafwyd drwy gyfweliadau a deialog un i un, a o gyfoedion i gyfoedion. Felly yn benodol, fe wnaeth y prosiect gasglu 37 o storiau drwy gyfweliadau deialog a ddefnyddio dulliau fel curadu storiau a hefyd dadansoddi data mwyn adnabod y themau allweddol hyn. Ac yn seiliedig ar y canfyddiadau hyn, mae'r adroddiad yn cynnig rhai argymhellion allweddol hanfodol ar gyfer symud ymlaen. Yn gyntaf, mae rhaid cydnabod yr hyn sydd wedi digwydd a chyfeirio at hiliaeth fel mater systemig o fewn cydgynhyrchu. Yn ail, mae angen creu amgylcheddau diogel
a chefnogol ar gyfer unigolion sydd wedi dioddau hiliaeth. Yn drydydd, mae angen sicrhau iawndal tegwch ac adnoddau ar gyfer eu cyfraniadau. Ac yn bedwerydd, mae angen symud o rethreg i wneud penderfyniadau concret a chyflawni newid systemig. Ac yn olaf, mae angen gweithredu hyfforddiant gwrth-hiliol ag addysg. Yn bennaf, mae'r adroddiad yma felly yn tanlinellu yr angen bris ar gyfer gofodau cydgynhyrchu sydd at ei gilydd yn gallu cael gwared o strwythurau hiliol ac arferion hiliol yn syth ac i greu amgylcheddaeth teg a chynhwysol o fewn ein tirwedd chwaraeon yma yng Nghymru. Bydd y rhagolygon hyn a'r mewnolygon hyn yn cynnig sail feirniadol ar gyfer ein trafodaeth heddi, wrth i ni archwilio sut gallwn ni greu mannau cyd-greu a chydgynhyrchu mewn modd sydd wirioneddol deg ac yn gallu mynd i'r afael a hiliaeth yn effeithiol. Felly, beth am droi yn sylw ni nawr i sut? Hynny yw, ymagwedd ymarferol i wneud hwn yn reality yma ac hefyd ar draws Cymru, gan weithredu cyd-greu effeithiol sydd yn gofyn am brosesau strwythurol a hefyd gyda meddwl tu ôl iddyn nhw. Felly heddi byddwn ni'n amlinellu rhai camau allweddol tuag at ein ymdrechion ar y cyd. Yn gyntaf, mae'n dechrau gyda adnabod cyfranogwyr allweddol a'i anghenion a'i rhwystrau. Ac yn ail, adeiladu ymddiriediaeth a pherthynas, mae hwn yn hollol hanfodol, a mae cyd-greu yn ffynnu pan mae ymddiriediaeth yn bodoli. Yna, mae rhaid i ni sefydlu nodau ac amcanion clir ar y cyd. Mae'n hanfodol nag ydyn ni yn gorfodi y nodau hyn, ond yn hytrach yn gweithio gyda'n gilydd i ddiffinio'r hyn i ni eisiau gyflawni drwy yn ymdrechion ar y cyd wrth fynd i'r afael a hiliaeth. Felly, mae cyfathrebu effeithiol ac ymgysylltiad o'r pwys mwyaf. Mae bod yn agored, yn onest ac yn hygyrch wrth gyfathrebu yn hanfodol drwy gydol y broses. Mae rhaid i ni hefyd roi amgylchedd gefnogol sydd yn llawn cyfle. Mae hwn yn allweddol. A mae hefyd angen i ni feithrin gofodau a phrosesau sydd yn groesawgar, yn gynhwysol ac yn rhoi cyfleoedd gwirioneddol i bobl gyfranogi ac i gyfrannu gyda persbectif o bob aelod o'r gymuned chwaraeon yma yng Nghymru. Ac yn olaf, mae rhaid i ni fesur effaith yn barhaus gan werthuso ag addasu rhaglenau. Mae cyd-greu yn rhywbeth nad sy'n digwydd unwaith, mae'n broses parhaus o ddysgu a gwelliant, a mae rhaid i ni yn reolaidd asesu effaith ein mentrau cydweithredol, gan dynnu nôl o hyn yr adborth a bod yn fodlon i addasu'n rhaglenni yn seiliedig ar yr hyn fyddwn ni'n ei ddysgu. Ein cam hanfodol cyntaf wrth gael cyd-greu effeithiol yw i adnabod y cyfranogwyr allweddol, yr unigolion a'r grwpiau hynny sydd ar ryw fydd yn hwn, ond y dealltwriaeth sydd gan y cyfranogwyr yma, a hefyd i anghenion nhw a'r rhwystrau posib sydd yn greiddiol tuag at adeiladu cydweithrediadau sydd yn wirioneddol gynhwysol a hefyd yn cael effaith. A gallwn ddefnyddio amrywiaeth o ddulliau mwyn adnabod y bobl yma, yr bartneriad allweddol yma yn effeithiol. Yn gyntaf, gallwn gynnal dadansoddiad SWOT a dod at yn gilydd i drafod pethau. Yn fewnol, gallwn gael y personel allweddol o fewn ein mudiadau chwaraeon, o'r rheolwyr i'r hyfforddwyr i'r athletwyr eu hunain, i ddod at ei gilydd i drafod brainstorm yn Saesneg, i drafod y cyfranogwyr posib. Ar yr un pryd, gellir cynnal dadansoddiad SWOT, sef cryfderau, gwendidau, cyfleoedd, bygythiadau, sydd yn helpu ni i weld beth yw'r ffactorau mewnol ac allanol all effeithio ar ein sefydliad ag, yn bwysicach, yr unigolion sy'n cael ei effeithio gan y ffactorau hynny. Yn ail, gallwn wneud mapio cyfranogwyr. Nawr mae offer fel y grid diddordeb pŵer yn werthfawr iawn yma. Yn gyntaf, maen nhw'n helpu ni gategoreiddio cyfranogwyr yn seiliedig ar ei lefel o pŵer a'i diddordeb yn ein gwaith.
Byddai'r sawl sydd â pŵer uchel a diddordeb uchel yn ddylanwadwyr allweddol ac felly angen ymgysylltiad agos a rhagweithiol yn nhw. Byddai cyfranogwyr sydd â pŵer uchel ond diffyg diddordeb yn rhai sydd angen i monitro ac hefyd ymgysylltu â nhw yn achlysurol. Ond mae'r sawl sydd â pŵer isel yn llawer iawn o ddiddordeb yn bobl y dylid cadw nhw wedi i diweddaru a hefyd mynd i'r afel a'u pryderon nhw. A'r sawl sydd â pŵer isel a hefyd diffyg diddordeb, dyma'r bobl sydd angen ymgysylltu â nhw yn fach iawn. Yn drydydd, arolygon a holiaduron. Fe allwn gael persbectifau gwerthfawr iawn drwy ddosbarthu arolygon i ystod eang o unigolion mwyn deall i safbwyntiau ynglyn â'r sefydliad a hefyd i chyfranogwyr. Bydd grwpiau ffocws gyda grwpiau cyfranogwyr allweddol hefyd yn cynnig mewnwelediad dyfnach i ni hefyd. Yn bedwerydd, mae monitro cyfryngau a dadansoddiad cyfryngau cymdeithasol. Drwy dracio y cyfryngau, a hyn maen nhw'n sôn am ein sefydliadau yn yna, gallwn weld y cyfranogwyr allweddol a deall i pryderon wrth i nhw gael eu trafod yn gyhoeddus. Ac yn debyg i hynny, byddai monitro llwyfannau cyfryngau cymdeithasol yn helpu ni i adnabod unigolion allweddol ac i weld beth yw'r farn gyffredinol ac i ddeall i lefel nhw o ymgysylltiad. Yn bumed, mae dadansoddiad o'r rhwydwaith. Gallwn fapio allan y berthynas rhwng gwahanol cyfranogwyr mwyn adnabod y cysylltiadau allweddol a'r dylanwadwyr o fewn ein rhwydweithiau ni. A wedyn byddai rhoi'r rhwydweithiau hyn ar waith, rhwydweithiau sy'n bodoli eisoes a'r perthnasau yn helpu ni i weld ac ymgysylltu a chyfranogwyr newydd efallai na fyddwn ni wedi i hadnabod na'u hystyried ar y dechrau. Yn olaf, mae gweithdai cyfranogwyr, a drwy ymwneud â chyfranogwyr yn uniongyrchol drwy'r gweithdai o roddir, bydd hwn yn rhoi cyfle gwerthfawr iawn i ni i drafod i buddiannau, i pryderon a'r disgwyliadau sydd ganddyn nhw yn gyntaf oll. Ac wrth gwrs, mae hyn hefyd yn caniatáu i gyd-greu ddigwydd reit o'r cychwyn cyntaf gan ymgysylltu â chyfranogwyr a'i cael nhw i'n helpu ni i lunio datrisiadau a strategaethau. Ac wrth ni ymgymryd â'r broses yma, mae'n hanfodol i gofio ychydig o bethau allweddol. Byddwch yn gynhwysol, nid yn docenistaidd. Newch chi sicrhau bod pob cyfranogwr perthnasol, yn enwedig y sawl sy'n dod o gefndiroedd di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig gan gynnwys pobl Romani neu Sipsiwn, Roma, teithwyr a'r bobl hynny o wahanol ffydd yn cael eu hadnabod a'i hystyried. Byddai defnydd o ddata cyfrifiad yn eich helpu chi i ddeall eich cyd-destun lleol, rhanbarthol a chenedlaethol. A byddwch yn hyblyg. Mae'r broses o adnabod cyfranogwyr yn un parhaus a dylid ei addasu wrth i'n dealltwriaeth ni esblygu. A byddwch hefyd yn dryloyw. Byddwch yn agored ac yn dryloyw gyda chyfranogwyr ynglŷn â sut mae mewnbwn nhw yn cael ei ddefnyddio a sut mae e'n llunio'ch gwaith. Meddyliwch am adnoddau, cyllid a chapacity wrth i chi ddewis eich dulliau. Un maes allweddol yw rhagfarn neu duedd hiliol. Rydyn ni'n cydnabod bod tuedd amlwg mewn hyfforddi, y broses ddewis ac arweinyddiaeth o fewn ein mudiadau chwaraeon Cymreig yn anffodus yn gallu atal cyfleoedd ar gyfer unigolion di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig. A gall y rhagfarn yma, neu'r duedd, amlygu hunan mewn ffyrdd ysgafn iawn, lled awgrymog iawn, neu rai amlwg iawn, gan greu maes chwarae sydd ddim yn un gwastad. Yn perthyn i hyn, mae'r mater o ddiffyg cynrychiolaeth, a mae'r tan gynrychiolaeth yma o unigolion di-asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig mewn rolau arweinyddiaeth, hyfforddi a hefyd yn y cyfryngau yn gallu hyrwyddo ystrydebau neu stereotypes o bobl, ac felly cyfyngu ar y ffordd i ni'n gweld athletau ar hyn maen nhw wedi gyflawni. Mae y tan gynrychiolaeth ar lefel arweinyddiaeth yn enwedig yn cyfyngu cyfleoedd ac yn rhoi terfyn ar amrywiaeth o bersbectifau o fewn ein mudiadau.
Ymhellach na hynny, mae rhwystrau diwylliannol yn gallu creu amgylcheddau sydd yn allgau pobl. Bydd gwahaniaethau mewn diwylliant, rhwystrau iaith, a hefyd diffyg o bolisïau sydd yn sensitif yn ddiwylliannol yn gallu gwneud hi yn anodd iawn i unigolion o gefndiroedd amrywiol i deimlo bod croeso iddyn nhw, neu bod rhywun yn ei deall nhw, neu bod rhywun yn ei cynnwys nhw'n llawn o fewn chwaraeon yng Nghymru. Mae rhaid i ni gydnabod effaith uniongyrchol camwahaniaethu a rhagfarn. Mae rhagfarn hiliol a'r micro-ymysodiadau hyn a'r hiliaeth systemig hyn yn ei hun yn creu rhwystrau diriaethol tuag at gyfranogaeth a hefyd cynnydd a hefyd yn gyffredinol lles ein pobl o fewn ein cymuned y chwaraeon. Y maes hanfodol arall yw mynediad at adnoddau. Mae cyfyngu a mynediad cyfyng i hyfforddi ac adnoddau o ansawdd da ac ariannu digonol yn gallu gweithygu anghydroddoldebau sy'n bodoli eisoes gan roi pobl o gefndiroedd di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig ar anfantais enfawr. Felly mae sicrhau mynediad teg i'r holl adnoddau hanfodol hyn o'r pwys mwyaf. Ac i gyfeirio at yr rhwystrau hyn ac i ddiwallu anghenion ein cyfranogwyr, mae'n rhaid i ni ystyried sawl maes allweddol. Yn gyntaf, mynd i'r afael ar hiliaeth systemig sydd yn bodoli, ac i wneud hyn mae angen cymryd camau pendant. Mae hyn yn cynnwys gweithredu newidiadau polisi gwydyn, a hefyd gweithdrefnau sydd yn mynd i'r afael a hiliaeth systemig o fewn ein cyrff chwaraeon. Mae hefyd yn galw am atebolrwydd gan gadw unigolion a mediadau sydd yn gyfrifol am arferion camwahaniaethol. Mae angen hefyd dysgu proffesiynol ynglyn â amrywiaeth i fod yn orfodol ar gyfer holl staff a gwirfoddolwyr yn ymwneud â materion sy'n ymwneud â hil, ethnigrwydd a hefyd rhagfarn, a mae hwn yn gydran hanfodol o hyn. Yn ail, mae'n mynd i'r afael ar rhagfarn. Mae hyn yn ymwneud â rhoi help i bobl drwy ei dysgu nhw am rhagfarn proffesiynol sydd yn ymwneud â rhagfarn o blaid yn ogystal ag yn erbyn, mwyn helpu unigolion i adnabod pan mae hyn yn digwydd ac i gyfeirio at eu tueddiadau a'i rhagfarn eu hunain. Mae sefydlu rhaglenni mentorau i gefnogi pobl o gefndiroedd di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig a hyfforddwyr a staff yn gallu rhoi cyfarwyddyd hanfodol a chefnogaeth i bobl. Ac yn fwy na hynny, mae hyrwyddo pobl di-asiad ac o gefndiroedd ethnig mewn chwaraeon yn hanfodol ar gyfer ysbrydoli ac ar gyfer cael ei gweld. Ac yn drydydd, mae cynnyddu cynrychiolaeth yn ei hun yn golygu gweithredu recriwtio cynhwysol ac arferion recriwtio cynhwysol hefyd mwyn cynnyddu cynrychiolaeth pobl di-asiad ac o gefndiroedd lleiafrifoedd ethnig mewn arweinyddiaeth a rolau hyfforddi ar draws chwaraeon Cymru. A byddai rhoi felly ysgoloriaethau a grantiau i gefnogi pobl di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig ac athletau ar bob lefel o cefndiroedd hynny hefyd yn helpu mynd i'r afael ar rhwystrau ariannol. Yn fwy na hynny, byddai cynyddu gweledwyedd a hefyd sut mae'r wasg yn rhoi sylw i bobl o gefndiroedd di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig a'i cyr. Hyn maen nhw wedi gyflawni yn hanfodol ar gyfer cydnabod ac ysbrydoli pobl. Yn bedwerydd, mae dod dros y rhwystrau diwylliannol, a mae hyn yn gofyn am hyfforddiant sensitifrwydd diwylliannol ar gyfer staff a gwirfoddolwyr mwyn gwella i ymwybyddiaeth nhw a'i dealltwriaeth nhw. Mae rhoi adnoddau addas diwylliannol a chyfleusterau diwylliannol yn gallu gwneud amgylchiadau chwaraeon lawer mwy croesawgar. Mae adeiladu ymgysylltiad cymunedol prif gyda pobl a chymunedau di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig yn hanfodol mwyn gwir ddeall eu anghenion penodol a'i hoffderau nhw hefyd. Yn bumed, mae sicrhau mynediad at adnoddau a mae hyn yn golygu rhoi cymorth ariannol i athletwyr di-asiad ac o leiafrifoedd ethnig mwyn talu am dreiliau hanfodol. Mae sicrhau mynediad teg at cyfleusterau ac offer hanfodol yn rhoi mynediad at hyfforddiant a cyfleoedd hyfforddi o ansawdd uchel hefyd yn hanfodol.
Ac yn olaf, mae mynd i'r afel am micro-ymosodiadau yn gofyn am weithredu polisi dim goddefgarwch. Dim goddefgarwch i'r ymddygiadau yma sydd yn niweidiol, a mae chreu sianeli cyfathrebu agored a mannau diogel ar gyfer unigolion asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig mwyn galluogi nhw i reportio ac i drafod micro-ymosodiadau yn hanfodol. Mae rhoi hefyd hyfforddiant i bobl ar y cyrion i ymyrryd hefyd yn bwysig iawn i roi y gallu i staff a gwirfoddolwyr a'r sgiliau iddyn nhw ymyrryd pan fydden nhw'n gweld micro-ymosodiadau. Mae hwn yn gam allweddol ochr yn ochr ar y camau gweithredu, y camau disgyblu a datblygu ar gyfer y person sydd yn gwneud yr micro-ymosodiadau hyn a'i hunain. Heb sail o ymddiriedeth a hefyd parch at eich gilydd, mae cydweithredu gwirioneddol yn anhygoel o anodd i'w gyflawni. Felly, mae rhaid i'n ffocws ni fod ar feithrin amgylchedd sydd wedi adeiladu ar yr elfennau hanfodol hyn ac ymrwymiad tuag at gydweithio gwirioneddol. Un o'r elfennau mwyaf hanfodol wrth adeiladu y fath ymddiriedeth yw gwrando yn weithgar. Active listening yw yn Saesneg. Mae gwrando gweithgar yn golygu creu gofod sy'n ddiogel ac yn gynhwysol, lle gall unigolion deimlo'n gyfforddus a wedi grymuso i rannu profiadau, eu persbectifau a'i pryderon heb ofni cael ei beirniadu. Mae hwn yn golygu gwirioneddol glywed a gwerthfawrogi i lleisiau nhw. Yn bellach na hynny, mae cynrychiolaeth o bwys mawr. Mae angen i ni sicrhau yn weithgar bod pobl, unigolion o gefndiroedd asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig yn cael eu cynrychioli yn weledol ar ein cyrff llywodraethol yn pwyllgorau ac ym mhob lefel o wneud penderfyniadau o fewn ein mudiadau chwaraeon yma yng Nghymru. Mae'r cynrychiolaeth gweladwy yma yn danfon neges bwerus o gynhwysiad a bod yn berthyn i rhywbeth. Ac wedi cysylltu'n agos iawn i hyn, mae gwneud penderfyniadau ar y cyd. Mae rhaid ni symud tu hwnt i just ymgynghori ac ymwneud â phobl asiaidd ac o bobl o leiafrifoedd ethnig sydd yn gyfranogwyr yn y broses gwneud penderfyniadau. Mae rhaid ni fynd o hynny i ddatblygu polisïau i ddyrannu adnoddau sydd yn effeithio ar eu cyfranogaeth a'u profiad nhw. A cham hanfodol arall yn hyn yw i ddatblygu polisïau sydd yn ymatebol yn ddiwylliannol. Mae hyn yn gofyn am adolygiad trwyadl a beirniadol o'n holl polisïau a gweithdrefnau sydd yn bodoli eisoes, mwyn adnabod unrhyw rhagfarnau posib neu ansensitifrwydd diwylliannol a all fod yn bodoli. Yna, mae rhaid i ni ddatblygu polisïau sydd yn addas, yn ddiwylliannol a sydd yn mynd i'r afel yn wirioneddol ac anghenion, profiadau a cyd-destun diwylliannol unigryw pobl o gefndiroedd asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig o fewn ein tirwedd chwaraeon Cymreig. O fod wedi gwneud y gwaith maes yma o sefydlu ymddiriedeth a pherthynas, yna y cam hanfodol nesaf yn ein taith Cyd-greu yw i sefydlu nodau ag amcenion clir ar y cyd ar gyfer ein gwaith Gwrth-hiliaeth. Dyw hwn ddim yn ymwneud â gorfodi targedu oedd wedi i penderfynu o flaen llaw. Mae'n ymwneud â gweithio gyda'n gilydd i ddiffinio'r hyn mae llwyddiant yn edrych fel a sut i ni'n anelu at gyflawni hyn ar y cyd. Mae'r broses yn dechrau gyda gweledigaeth ar y pryd a chreu hynny, a mae angen i ni greu ar amser ar gofod lle mae pob cyfranogwr yn gallu dod at ei gilydd a lleisio i dyheuadau nhw am amgylchedd chwaraeon sydd yn gynhwysol a gwrth-hiliol. Mae hwn yn wneud â agor deialog, gwrando gweithgar a hefyd parodrwydd i ddeall persbectifau gwahanol ar yr hyn i ni eisiau gyflawni. A drwy y weledigaeth hyn ar y cyd, i ni'n gweithio tuag at gweledigaeth ar y cyd. Mae'r gweledigaeth ar y cyd yma'n dod yn ganllaw i ni ac yn ddealltwriaeth cyffredin o'n dyfodol i ni'n ei ddeheu am gael. Mae'n ddatganiad ar y cyd sy'n yn uno ni o amgylch pwrpas cyffredin ac yn rhoi cyfeiriad clir i ni o'n hymdrechion. Felly byddwn gymryd enghraifft
y polisiau ymatebol diwylliannol a'r angen i'w datblygu nhw o fewn ein mediadau chwaraeon. Yn lle mabwysiadu polisiau cyffredinol, dull cydweithredol fydde ymgysylltu ag ymwneud â sesiynau gweledigaethol ar y cyd gyda ac wedi arwain gan pobl ddi-asiaid ag o gymunedau lleiafrifoedd ethnig, gan gynnwys arweinwyr y gymuned a chyfranogwyr eraill. Ac yn y sesiynau hyn, fe fyddem yn creu yr amser a'r gofod sydd ei angen ar gyfer sgyrsiau agored ynglŷn â pholisiau sy'n bodoli eisoes. Byddwn ni'n gofyn cwestiynau fel, ydy'r polisiau hyn yn wirioneddol adlewyrchu anghenion a phrofiadau pawb yn y gymuned yma, enghraifft yn y rhyl? Oes yna unrhyw ansensitifrwydd diwylliannol neu ragfarnau wedi mewn gorffori oddi mewn iddyn nhw? Drwy gweledigaeth yma ar y cyd, fe fyddem yn gallu lleisio y barn sydd wedi rannu ar yr hyn y fydde yn bolisiau ymatebol sydd yn wirioneddol gynhwysol a diwylliannol ymatebol, a sut ymddangosiad dylai fod ynddyn nhw o fewn ein cyd-destun chwaraeon Cymreig. Mae'n bosibl bod hyn yn ymwneud â ystyriaethau diwylliannol penodol, neu sicrhau hygyrchedd iaith, neu addasu prosesau i adlewyrchu'n well ymarferion diwylliannol amrywiol. Drwy gydweithio a sefydlu'r nodau ag amcanion hyn sydd wedi i rhoi mewn gweledigaeth ar y cyd, ni'n sicrhau bod ein mentrau gwrth-hiliaeth yn berthnasol, ystyrlon a bod ganddyn nhw gefnogaeth llawn a pherchnogaeth y cymunedau o'n nhw'n bwriadu gwasanaethu. O fod wedi sefydlu ein nodau ar y cyd, yr elfen nesaf yw cyfathrebu effeithiol a chamau ar y cyd. A mae hwn i gyd yn ymwneud â rhoi yr weledigaeth cydweithredol yma a'i weithredu e. Mae hwn yn golygu wrth gwrs gweithredu ar y cyd, gweithio gyda'n gilydd, gall cyfranogwyr gymryd rhan weithgar wrth ddatblygu a gweithredu datrysiadau. A mae hyn yn golygu symud tu hwnt i drafod syniadau yn unig ag i wneud pethau'n weithgar, gan ymgysylltu ar lleisiau amrywiol wrth lunio a rhoi ar waith ein strategaethau gwrth-hiliol o fewn ein sefydliadau chwaraeon Cymreig. Mae hefyd yn golygu rhannu adnoddau. Mae hefyd o weithred o drosoli yr arbenigedd, y wybodaeth a'r adnoddau o wahanol gyfranogwyr yn arwain at well effeithlonrwydd a dull y magwedd sy'n cael llawer mwy o effaith. A gallai hyn ymwneud â cael grwpiau cymunedol i rannu eu dealltwriaeth ar y cyd, cyrch chwaraeon yn rhoi adnoddau neu unigolion yn cynnig i profiadau byw mwyn goleuo ein gwaith. Yn hanfodol, mae rhaid ni sefydlu cyfathrebu agored. Mae hwn yn golygu creu a chynnal cyfathrebu agored a thryloiw a'r sianeli hyn fydd yn hwyluso y deialog parhaus ac yn rhoi cyfleoedd ar gyfer adborth o bob person sy'n cymryd rhan. Mae hyn yn sicrhau bod yr wybodaeth yn llifo'n hawdd a bod pawb yn teimlo fel sy'n nhw'n gwybod am y cynnydd a'r heriau. Mae rhaid ni hefyd blaenoriaethu llais a chynrychiolaeth, gan rymuso pob aelod o'n cymuned chwaraeon i fynegu i persbectifau anghenion a'i pryderon. Mae hwn yn hanfodol, a mae'n golygu fod yn rhagweithiol wrth chwilio am a gwerthfawrogi ystod o safbwyntiau a sicrhau bod pawb yn teimlo bod nhw'n cael ei gwerthfawrogi. Ymhellach na hynny, mae gweithio gyda chymunedau lleol yn rhywbeth sydd angen ei wneud. Oherwydd wrth ymgysylltu â chymunedau lleol ac ymwneud â nhw yn y cynllunio a'r gweithredu a rhaglenni, mae hwn yn mynd i gynyddu perchnogaeth a hefyd chynaladwyedd. Mae mentrau sy'n cael ei arwain gan y gymuned yn rhoi cyfleoedd gwerthfawr i drigolion lleol i lunio i profiadau chwaraeon ei hunain, gan sicrhau bod ein ymdrechion yn wirioneddol berthnasol ac wedi gwreiddio yn anghenion y bobl. Mae grymuso cymuned y lleol i ddatblygu ei isadeiledd chwaraeon ei hunain a ei adnoddau yn meithrin synwyr cryf iawn o falchder ac o berthyn ac o wneud i'n gwaith gwrth-hiliaeth fod yn fwy rhywbeth sydd wedi ymgorffori o fewn gwneithuriad ein cymunedau ni.
Mae'n rhaid i ni greu amgylchedd sydd yn llawn cyfleoedd ac yn gefnogol, a mae hwn yn golygu meithrin gofodau a phrosesau sydd yn rhoi sawgar ac yn rhoi cyfleoedd gwirioneddol ar gyfer cyfrannogi a chymryd rhan gan bob aelod o'n cymuned chwaraeon. Un modd gallwn ni wneud hyn yw drwy drosoleddu technoleg, a mae llwyfannau ar-lein yn gallu hwyluso'r cydweithrediad hyn a rhannu gwybodaeth gan gysylltu pobl ar draws ein tirwedd chwaraeon Cymreig. Mae offer digidol yn gallu priflunio prosesau a'i galluogi nhw i fod yn gyfathrebiadau llawer mwy effeithlon gan ei gwneud hi'n haws i bawb i ymgysylltu. Yn mellach na hynny, mae dadansoddi data yn gallu chwarae rhan hanfodol wrth o leio ein gwneithuriad polisi a gwneud penderfyniadau ac hefyd tracio effaith ein mentrau cyd-greu gan sicrhau ein bod yn gwneud cynnydd ac yn addasu lle mae hyn yn angenrheidiol. Gall yr ymgylchedd hefyd gael ei garactereiddio gan y penderfyniadau ar y cyd, a gan fod hwn yn nodwedd ohono fe, gall olygu myneud a recrwtio pobl o gefndiroedd di-asiaeth neu o leiafrifoedd ethnig wrth i ni gynllunio, gweithredu a gwerthuso ein mentrau, gan sicrhau bod ein persbectif yn ganolog i'r broses a bod y penderfyniadau yn wirioneddol gynrychiolgar. Rhaid i ni hefyd flaenoriaethu adeiladu capacity, a mae hyn yn golygu hyfforddiant sydd wedi dargedu ac adnoddau sydd wedi dargedu er mwyn cefnogi y staff sy'n dod o fwyafrif byd eang a'r athletwyr hefyd o fewn ein mudiadau. A gan fuddsoddi yn ei sgiliau a'i datblygu, mae hyn yn grymuso unigolion ac yn cryfhau ein gallu ar y cyd i yrru newid. Yn fwy na hyn, mae cynnig mentora a hyfforddi a chyfleoedd ar gyfer arweinwyr ar draws pob lefel yn helpu feithrin talent ac adeiladu sylfaen arweinyddiaeth mwy cynhwysol a mwy amrywiol. Ac yn olaf, drwy ddatblygu piblinell arweinyddiaeth, mae angen i ni adnabod yn weithgar a meithrin talent ar draws pob lefel ar hyd y mudiad gan sicrhau fod yna lwybrau clir ar gyfer unigolion o gefndiroedd di-asiaeth a lleiafrifoedd ethnig er mwyn wneud cynnydd ar hyd yr holl rolau arweinyddiaeth. Mae'r ymagwedd rhagweithiol yma yn sicrhau cynrychiolaeth hirdymor a hefyd arweinyddiaeth sy'n wirioneddol gynhwysol o fel strwythur o fewn ein cyrff chwaraeon yma yng Nghymru. Ond dyw'n ymrwymiad ni ddim yn gorffen gyda'r gweithredu. Mae hwn yn daith barhaus o ddysgu a gwella. Ein cam allweddol olaf felly yw i fesur yn barhaus yr effaith a gwerthuso ac addasu'r rhaglennau i sicrhau bod yn ymdrechion gwrth-hiliaeth yn parhau i fod yn effeithlon ac yn berthnasol. Fel nathon ni drafod yn y broses hon, fe ellir ei dywys gan fframwaith, a mae cael fframwaith glir ar gyfer ein cyd-greu a'n mentrau cydgynhyrchu yn rhoi strwythur ynglŷn â sut byddwn ni'n mesur llwyddiant ac yn adnabod meysydd ar gyfer gwella. Mae hefyd yn helpu ni dracio cynnydd yn erbyn ein nodau ag amcanion a sefydlwyd ar y cyd. Felly mae ymgynghori rheolaidd gyda chyfranogwyr yn rhywbeth sydd angen ei wneud, a mae rhaid i ni gael adborth a ceisio ei gael yn gyson o bawb, yn enwedig aelodau di-asiaeth ac o leiafrifoedd ethnig mwyn deall yr hyn sy'n gweithio'n dda, pa heriau sy'n dal i fodoli a sut mae'n rhaglennu a'n sefydliadau ni'n gallu cael ei gwella. Bydd y ddeialog barhaus yma yn sicrhau bod ein ymdrechion yn aros yn unol gyda profiadau byw ac anghenion y gymuned. Mae rhaid i ni sefydlu atebolrwydd clir. Mae angen i ni ddiffinio pwy sy'n gyfrifol am weithredu a monitro ein mentrau gwrth-hiliaeth a sicrhau fod yna fecanwaethau clir ar gyfer atebolrwydd o fewn ein mudiadau chwaraeon. Mae hyn yn meithrin synwyr o gyfrifoldeb ac ymrwymiad tuag at gyflawni ein nodau. Adolygiadau rheolaeth. Mae rhaid i ni asesu o bryd i'w gilydd effeithiolrwydd ein strategaethau ac adnabod unrhyw ganlyniadau na ffwriadwyd a hefyd gwerthuso yn feirniadol a odyn ni yn cyflawni yr effaith a ddeheuwyd amdano mwyn mynd i'r afel a hiliaeth mewn chwaraeon. Ac yn olaf, mae cynnal ein ymdrechion o'r nod pwysica.
Mae angen i ni adeiladu systemau ac arferion sy'n sicrhau bod ein gwaith gwrth-hiliaeth yn rhywbeth nad sy'n rhywbeth un tro yn unig, ond yn rhan mewnol a pharhaus o ddiwylliant a gweithrediadau ein mudiadau chwaraeon ar draws Cymru. A mae hwn yn golygu ymgorffori'r egwyddorion hyn mewn i bolisïau, gweithdrefnau a hefyd cynlluniau strategol hirdymor. A drwy fesur ein effaith yn gyson, drwy wneud hyn a hefyd galw am adborth yn weithredol ac yn weithgar i wneud hyn drwy ymgynghori a drwy sicrhau atebolrwydd a hefyd adolygu ein rhaglenni yn reolaidd a ffocysu ar gynaladwyedd. Gallwn wedyn sicrhau bod yn ymdrechion cyd-greu yn ddynamig, yn atebol, yn ymatebol ac yn y pendraw yn gyrru newid ystyrlon sydd yn para. Newid y patrwm o wneud i wneud gyda. Fel nathon ni drafod, yr ymagwedd mwyaf ffeithiol mewn gwaith gwrth-hiliaeth yw drwy gydweithio gwirioneddol, a mae hwn yn cynrychioli newid sylfaenol yn y modd y byddwn ni'n gweithio. Yn hanesyddol ac efallai mewn rhai enghreifftiau hyd yn oed heddi, mae'r ymagwedd hyn wedi cael ei wneud yn nodweddiadol drwy gwneud i rhywun, yn y tron yma y meddylfryd o wneud dros rhywun. A hefyd, weithiau, mae yna duedd i gael pobl i wneud pethau i ni, drosto ni, gorfodi polisïau neu arferion, heb wirioneddol prynu mewn i hyn a trafod yn iawn. Neu falle bod y ffocws yn un ar simply ceisio addysgu pobl eraill, heb ymgysylltu â nhw ac ymwneud â nhw, a'r bobl, a hefyd y bobl gath ei effeithio yn y rhan fwyaf wrth lunio'r dysgu. Felly, yn wahanol i hynny, efallai nawr gall yr ymagwedd gwneud dros, gwneud gyda, drwy rhoi gwybodaeth i gyfranogwyr ynglŷn â penderfyniadau sydd eisoes wedi cael ei wneud, ymgynghori gyda nhw mewn ffordd gyfring neu ceisio ymgysylltu â nhw mewn gweithgareddau sydd ddim wir yn gwerthfawrogi ei mewnbwn yn y dyluniad craidd a'r gweithredu. A tra bod rhai o'r dulliau hyn yn bethau all fod yn berthnasol a all weithio, yn aml iawn maen nhw'n arwain felly at effaith gyfyng ac yn methu'n wirioneddol a mynd i'r afael ag achosion craidd materion systemig. Felly, mae'r gwir bwer yn gorwedd mewn symud tuag at gwneud gyda, nid gwneud i, nid gwneud dros ond gwneud gyda. Gwneud gyda, cofleidio cyd-greu a chydgynhyrchu, a mae hwn yn golygu newid sylfaenol yn ein ymagwedd, lle byddwn yn ymwneud â chyfranogwyr, yn enwedig cyfranogwyr sydd yn dod o gefndiroedd asiaidd a lleiafrif ethnig, a ymwneud â nhw fel partneriaid cyfartal cydradd wrth lunio datrysiadau a gyrru newid. A mae'r newid yma o wneud i neu gwneud dros i gwneud gyda. Dyma sydd yn cynyddu cyfranogaeth a sy'n meithrin gwir synwyr o berchnogaeth a pherthyn o fewn ein sefydliadau. Mae'n ymwneud â profiad o werthfawrogi profiad y bobl sydd wedi byw y profiad hwn, a rhannu pŵer gwneud penderfyniadau a gweithio gyda'n gilydd i adeiladu dyfodol sy'n wirioneddol wrth-hiliol a dyfodol sydd yn deg. Nawr, wrth i ni symud tuag at ddiwedd yn trafodaeth, fy hoffwn i eich gwahodd chi i gymryd peth amser i wneud tasg myfyriol. Felly meddyliwch am eich sefydliadau eich hunain, eich profiadau, a chyd-destun y chwaraeon yma yng Nghaerdydd ac ar draws Cymru. Cymerwch rai eiliadau i ystyried y cwestiynau hyn yn unigol, neu falle trafodwch nhw yn fras gyda'r bobl o'ch amgylch chi. Bydd y myfyrdod yma yn gam pwysig wrth gyfieithu'r syniadau ni wedi trafod mewn i weithredoedd diriaethol. Felly, mae gyda ni adnoddau i chi i gofnodi eich meddyliau ac eich annog chi i'w hanfon nhw at darpl@cardiffmet.ac.uk ac yna i rhannu nhw gyda'r bobl o'ch amgylch chi. I grynhoi wrth i ni fyfyrio ar ein trafodaeth heddi, mae'n glir bod cyd-greu llwyddiannus a chydgynhyrchu llwyddiannus mewn chwaraeon ddim jyst yn rhyw ddelfryd hoffen ni ei gyflawni, ond yn lwybr sydd o'n blaenau ni ac yn bosib ac yn un diriaethol.
Mae e'n un sy'n gofyn am ddealltwriaeth clir o'n nodau, ymrwymiad tuag at gyfathrebu parhaus sy'n meithrin deialog ac yn hanfodol, ymrwymiad sydd ddim yn mynd i fynd o unrhyw le arall, ymrwymiad unsyth, unplyg, tuag at gynhwysiad ym mhob cam o'r broses. Felly, drwy gyfleidio cyd-greu, gall ein mudiadau chwaraeon ar draws Gymru gael y pŵer i wirioneddol rymuso ein cyfranogwyr yn enwedig aelodau sy'n dod o gefndiroedd asiaidd a lleiafrif ethnig, gan sicrhau felly bod eu profiadau byw yn llunio dyfodol y chwaraeon. A gall y dull cydweithredol yma hefyd ddatgloi y potensial ar gyfer arloesi sydd yn arwain at greu y datrisiadau mwy effeithiol i'r heriau byddwn ni'n ei wynebu. Dyma rai cyfeiriadau chi allu mynd yn ddyfnach i'r fersiwn llawn o'r hyn a gyfeiriwyd ato fe heddi yn ein llenyddiaeth heddi. Ac yn ychwanegol i hynny, teimlwch yn rhydd i archwilio'r astudiaethau achos ni wedi gadael ar agwedd diwylliant treftadaeth a chwaraeon o gampws Rhythwyr Darpl, mwyn dysgu ynglyn â sut mae sefydliadau yng Nghymru wedi datblygu cyd-greu a chydgynhyrchu yn eu sefydliadau. Diolch.